O du onvergleichlichen Heiliger Gott. Och wann et u Feichkeet a Begabung feelt, an et onendlech schwéier ass, dem Leed ze widderstoen, si Begabung a Fäegkeet awer Geschenker, déi s du eis gëss. O Här, gëff eis Fäegkeet a maach eis würdeg, fir datt mir eis als äusserst standhaft erweisen, dëser Welt an all hir Menschen entsoen. D'Feier vun denger Léift umachten an esou wéi Käerzen hell mat opsiidender Flam brennen an eise stralende Glanz verbreeden. O Här vum Kinnekräich, erléis eis vun dëser Welt, vun eidelen Abildungen a féier eis an d'Räich vun der Wonderschéit. Maach eis ganz fräi vun dësem niddrege Liewen a looss eis geséint si mat De räiche Geschenker vum Kinnekräich befrei eis vun dëser Welt vum Näischt, déi just den Uschäin vun der Realitéit huet, a gëff eis éiwegt Liewen. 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 Schenk eis Freed a Pleséier a gënn eis Flausen an Zefriddenheet. Tréischt eis Häerzer a gëff eise Séile Fridden a Rou, sou datt, wa mir an däi Räich eropkommen, mir deng Presenz erreechen an eis an de Räicher douewe glécklech fillen. Du bass deen, dee gëtt, de Schenken en den Allmächtegen.